Shwmae Su'mae. Mae'n gyfle heddiw i ni ddathlu yn iaith, ond hefyd i ddathlu'r ffaith bod na gyfle i ni ddangos bod ni'n ddwyieithog, a hefyd yn gyfle i ni ddathlu'r ffaith bod na gymaint o bobl sydd yn newydd i'r iaith yn ymplith erbyn hyn. Mae'n wythnos wrth gwrs dysgu Cymraeg yr wythnos hon hefyd. Felly mae yna gyfle i ni ddathlu. Hwyrach hefyd bod rhai ohonych chi yn ailafel yn yr iaith o achos bod chi'n siarad Cymraeg pan o'ch chi'n yr ysgol, ond wedi colli gafel ar yr iaith. Felly croeso nôl a gnewch yn siŵr bod chi'n gwneud defnydd o'r iaith, achos defnydd sydd yn bwysig. Dyn ni wedi cael cyfnod yn ddiweddar lle oedd na gyn-bêl-droediwr yn cael I farnu o achos safon y iaith, ond gan I roi hwnna ar ochr achos dathlu y defnydd sy'n cael ei wneud o'r Gymraeg gyda ni heddiw, a dathlu'r ffaith bod yna gymaint ohonyn ni erbyn hyn sydd yn defnyddio'r Gymraeg o ddydd I ddydd.